Ya, gua habis beli keycaps curah warna kuning di Shopee, harganya 55.000 kalau nggak salah, nggak nyampe 60.000, pokoknya 50.000 sekian, dengan packaging yang sangat amat ramah lingkungan. Ini kayak bukti-bukti penjahat yang dia ada di penjara anjing. Itu plastiknya. Lama banget sampai ya, seminggu 3 hari kalau nggak salah ya. Ini luar negeri. Tapi gue nggak mempermasalahkan karena gue nggak buru-buru juga ya, nyantai aja. Yang penting murah ya, gue pengen nyobain keycaps murah dengan ya kualitasnya nggak usah diharapkan, namanya juga kita beli iseng-iseng. Jadi ini menurut gue keycapsnya oke untuk nge-mix warna, nge-mix style, dan biar keyboard lu tuh makin oke gitu. Dan suara yang dihasilkan adalah meredam, ini kayak brown switch gitu atau kayak red switch ya. Jadi agak berubah gitu suaranya. Kalau yang ori kan gini ya. Kalau yang ori itu gini nih. Nah, ini kuning tuh agak mendem. Nah, kalau yang biru masih crunchy. Tuh. Masih crunchy. Yang kuning ini kurang, coba crunchy-nya tuh yang di atas. Nah, jadi ada perbedaan, mungkin rongga ininya mempengaruhi suara juga. Nah, ini enaknya. Ini kayak brown, nggak kayak blue tuh stopnya kayak gini ya. Untuk harga 55.000 tergolong murah karena yang gue tahu memang keycaps yang bagus 250.000, 300.000-an. Ini ya namanya gue pemain baru, ini cuman hobi baru aja sih, pengen nyoba mix and match warnanya segala macem. Ini baru 3 warna gitu kan, nanti mungkin ada beberapa warna juga yang bakal gue cobain, atau memang nggak bisa beberapa warna jelek, jadi ya nggak semuanya gue mix gitu. Terus untuk pengalaman mengetik ya lumayan lah, gue tadi 93 sama 82 kalau nggak salah ya. Nah terus bahan, gue kan PBT atau ABS ya, cuman ini mirip bahannya, yang kuning ini bahannya mirip sama biru, cuman kalau yang bawaannya digital lens ini agak kasar yang putih, dan gue harap ini dia lebih bagus daripada yang keycaps aftermarket yang murah ini. Tapi overall ini cukup baik, cuma memang kendalanya tadi nggak ada shift sih. Tadi gue pengen mainin sampai sini si yang kuningnya, cuman shift boncel sedangnya itu nggak ada, adanya shift boncel banget gitu. Yang ini nih shift boncel sedang tuh nggak ada, shift boncel banget adanya. Jadi alhasil ya gue ngerubah layout ya biru aja gitu, kuningnya dikelilingi biru, terus spasinya putih karena ins and patch up, patch down itu yang kuning nggak ada. Ada tapi ends-nya lebih tinggi. Jadi mungkin bukan buat layout yang exploded kayak gini, yang kuning ini diperuntukkan mungkin dijual itu karena memang kebanyakan yang luar negeri full size kali ya. Jadi bukannya layout exploded yang turun, mungkin kalau yang yang full size ke samping atau gimana gue nggak tahu, beda. Pokoknya layoutingnya beda. Jadi gue nggak jadi pakai yang kuning nih, yang di bawah knob. Sekarang kita akan tes mengetik. Iya.
Konklusinya adalah jika kalian pemain baru boleh ini recommended banget dibeli, tapi jangan harap waktu cepat ya. Anda harus bersabar. Kalau saya memang nyantai, memang nggak buru-buru juga. Kenapa gue beli yang murah-murah dulu? Karena gue pengen tahu, oh kayak gini tuh keycaps. Mungkin nanti kalau ada rezeki berlebih atau berlimpah banyak itu, gue bakalan beli yang bagus, yang benar-benar harganya lumayan, yang harganya keren, yang cukup menguras dompet. Ini kita mainnya yang murce-murce, murah-murah dulu. Nggak ada simbol-simbol macam-macam atau karakter-karakter yang biasa di keycaps mahal. Jadi ya bawaan legend fontnya juga, apa ini fontnya dulu ya, standar lah, ini fontnya standar yang dipakai, nggak gaming banget, nggak tebal banget, dan ini dia tembus nggak tembus, sorry, keycapsnya warna kuningnya nggak tembus, tapi ya dia tetap dibolongin kayak ada lagi, emang dibolongin buat kelihatan ini J, ini K, ini A, S, D, F gitu. Gitu sih, seru. Cuma gue bingung ini ngerapihin gimana ya, enaknya pakai toples kali ya. Ya pokoknya gitu. Apa lagi ya? Mungkin bisa komen kalau pengen gue cobain warna apa, ketemu apa. Oke, seru juga sih main yang gini kan. Mengisi waktu luang, ya, membuat waktu luang aja. Baik. Dah gitu aja ya teman-teman, ngantuk nih, udah jam 1 cok banget. Bye bye, thank you udah nonton.